Seated and bid. Greetings in the wonderful name of our Lord Jesus Christ. Ngiyabingelela ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Can we appreciate ourselves, bazalwane? Let's appreciate ourselves. We can do much better than that. I personally thank God for your lives. Ngiyambonga uNkulunkulu ngempilo zenu. I always say Ngihlale ngithi it is not because we are better than any other people that we stand at the front, akusingoba singcono kunabanye abantu ngoba sima phambili, but it took the grace of the Lord. Kodwa kuthatha umusa kaNkulunkulu. There is nothing that we can really say we have done that please God. Ayikho into esingathi siyenzile ukuchaza uNkulunkulu. It is all because of His grace. Kungenxa yomusa wakhe. Bazalwane, siyabonga. Greetings, sharing mama izandla. Let's appreciate her. Kakhulu. And siyabonga. What a gift, what a gift. Let's appreciate her. What a gift in the vessel. What a gift in the vessel in the work of the Lord. Mntanam, do not look back because we are living in a time where the gift of God are turned into more or less an entertainment. Izipho zikaNkulunkulu zenziwelwe ubumnandi. And we end up losing the worshippers that God has raised for such a time as this. Sigcine silahlekelwa abadumisa uNkulunkulu abavusayo ngesikhathi esinjena. That is why every time, Mama, you need to pray for her and the church must pray for her as well. Ingakho sonke isikhathi mama kumele umkhulekele nebandla limkhulekele. Because there are a lot of offers that you normally get. Ngoba kunezinto eziningi ozitholayo. Some will come claiming to offer a record deal Abanye bazoza bathi balethe i-record deal. And it will be covered as if it comes from the Lord. Izobe imboziwe ngathi ivela kuNkulunkulu. But we as the children of God need to discern Kodwa thina njengabantwana bakaNkulunkulu kumele sihlole and protect those that God has raised in the house. Sivikele labo uNkulunkulu abavusile endlini. Everyone that is coming for the first time, Wonke umuntu ofika ngokokuqala, you are welcome. Siyakwamukela. This is Only Jesus Christ Revival Ministries, La kuse-Only Jesus Christ Revival Ministries, an apostolic and prophetic New Testament church. Ibandla elinobupostoli nokuprofetha leTestamente elisha. We believe in only the scripture, Sikholelwa imibhalo kuphela. And to us, water is for drinking and bathing only. Kithi amanzi awokuphuza nokugeza kuphela. It doesn't serve any purpose that is outside that. Awayenze si omunye umsebenzi ngaphandle kwalokho. We believe that oil is for cooking and also to be put in the cars so that the cars will drive safely. Sikholelwa ukuthi amafutha wokupheka nokufaka emotweni ukuthi imoto zihambe kahle. Our faith and belief is in one person, Ukholwa kwethu kusemntwini oyedwa, which is Jesus Christ. uJesu Kristu. We believe that Christ can do anything and everything that a man cannot do. Sikholelwa ukuthi uKristu ukwazi ukwenza yonke into umuntu angakwazi ukuyenza. And we believe and uphold the Bible as the supreme authority. Sikholelwa nokuthi izwi linamandla onke. And the Bible has the final say. NeBhayibheli line izwi lokugcina. Any prophecy that is outside the Bible, we denounce and rebuke it. Noma isiphi isiprofethi esimelana neBhayibheli siyasiphika siyasikhuza. Because we have one standard and one pattern that is given to us. Ngokuba sinendlela eyodwa esiyinikiwe. Everything must be checked according to the word of God. Yonke into kumele ibhekwe ngezwi likaNkulunkulu. Apostle Peter said in his epistles, Umpostoli uPetro uthe ezincwadini zakhe, there is no prophecy that is of a private interpretation. Akunasiprofetho esiza ngomuntu munye. He said the prophet of God in the olden days spoke as they were inspired by the Holy Spirit. Uthi abaprofethi bakudala bakhuluma bekhulunyiswa uMoya oNgcwele. So everything is not of private interpretation. Yonke into ayixoxwa emfihlakalweni. That is why when you hear the book of Isaiah talking about a virgin that will give birth, Yingakho uma uzwa incwadi kaIsaya ikhuluma ngowesifazane ozozala oyintombi, you find Matthew interpreting it, John interpreting it, Luke interpreting it, and Mark interpreting it, and the epistles talking about the birth of Jesus Christ. Uthola uMateyu. uMateyu noMark noJohn noLuka bakhuluma ngayo nezincwadi zonke zemibhalo. That is why when you read the book of Genesis, it says the seed of a woman shall crush the head of a serpent. Yingakho bafunda incwadi kaGenesis ithi imbewu yowesifazane iyochoboza inhloko yenyoka. Indeed, we find Jesus Christ conquering the devil on the cross. Ngempela sithola uJesu enqoba uSathane esiphambanweni. So this is a solid evidence that the scripture is the final authority and it is the word of God. Lokho yibufakazi obumile obuqinile ukuthi izwi linguyizwi lokugcina likaNkulunkulu. So today we are moving on our series. Namhlanje siyaqhubeka kuy'fundiso zethu. We are still looking at esoteriology, Sisabheke iy'fundiso zensindiso, which is the doctrine of the study of salvation. Okuyizifundiso zensindiso. Our main purpose Inhloso yethu is to understand what does the scripture says about our faith ukuqonda ukuthi imibhalo ithini ngokholo lwethu and how do we need to walk this walk of faith according to God's precept. Nokuthi sihamba kanjani kulolu kholo ngokuya kukaNkulunkulu. So we have been moving very good in this series and we are covering a lot of areas of our lives. Besihamba kahle kule mfundiso sibheke indawo zey'mpilo zethu And learning how to live life that is prescribed by the scriptures. Sibheke ukuthi uphila kanjani impilo ehambelana nezwi. One thing that I always emphasize, bazalwane, Into engihlale ngiyigcizelela is that gone are those days ukuthi zidlulile lezo y'khathi where we ascend the pulpit and play. Lapho sime epulpiti sidlale. Nowadays, Manje we need to go back to the basics. Kumele sibuyele ekuqaleni. When we ascend the pulpit, we must excavate the scriptures. Uma sigibela ipulpiti kumele sicacise imibhalo. Bring exactly the message from the sources. Silethe umyalezo kulaba ababhalile. And make it easy for the believers to understand what does their creator want them to do. Senze kube lula ukuthi abakholwayo baqonde ukuthi umdali wabo ufuna benzeni. Because if we do not dig deep in the scriptures, Ngokuba uma singangenelele emibhalweni we will always cry, bazalwane, sizohlala esikhala and say there are a lot of gimmicks that are happening. Sithi kuningi ukudlala okwenzakalayo. The reason why gimmicks are happening, Into eyenza ukuthi ukudlala kube khona it's because no one has acted like Jesus, yingoba akekho kwenze njengoJesu who came in the temple when they were exchanging money oweze ethempileni ubeshintshana ngemali and turned the table waphendula and amatafula said, "My father's house shall be called the house of prayer, wathi indlu kababa iyobizwa ngendlu yokukhuleka not the den of thieves." Hhayi indlu yegebengu. So in our age and times, Esikhathini sethu we do not do it physically. Asiyenzi ngokubonakala. If you want to defeat the false, Uma ufuna ukunqoba amanga just reveal the truth. Kumele uveze The iqiniso. truth goes very slow Iqiniso liza kancane because it pushes you to change from things that you are used to do. Ngokuba liletha endaweni yokuthi ushintshe nendlela owenza izinto ngayo. Hence the Jews, the Pharisees and the scribes, Yingakho amaJuda abaFarisi nababhali they were expecting for the Messiah. Bebalindele uMesiya. But when he came, they did not recognize him. Kodwa makeza bambonanga. Because they were expecting him according to their carnal view and perception. Ngokuba bebamlindele ngokucabanga nokubona kwabo. But when he came to align and correct whatever that has been wronged by people. Kodwa wayezela ukuzoqondisa alungise lokhu bekwenze kabi ngabantu. The challenge is that some of them were already seated on the thrones and they were high and lifted up. Inkinga ukuthi abanye bebahlele ey'hlalweni ey'phezulu. But now he brought a gospel that says no one shall see the kingdom of God Kodwa lethi ivangeli elithi akekho uyobona umbuso kaNkulunkulu unless they are born again. Ngaphandle kokuthi asindiswe. So can you imagine removing the bishop and the prophet from the seat? Uyacabanga uma ususa ubhishophu nomprofethi esihlalweni? Someone whom walked in through the red carpet Umuntu ongene ehamba emethini ebomvu with a very big couch, nesihlalo esikhulu telling him that no one shall see the kingdom of God unless they are born again. Umtshela ukuthi akekho uyobona umbuso kaNkulunkulu ngaphandle kokuba asindiswe. Number one, they are going to think about their audience. Okokuqala bazocabanga abalandeli babo. Number two, they will think about their status in life. Okwesibili bazobheka izinga abakulo ngempilo. So Jesus said, I came to prescribe the new method of worship UJesu wathi ngilethe indlela entsha yokudumisa that totally remove a man esusa umuntu and usher people straight to God. Eletha abantu kuNkulunkulu. So he said, if you want to go to God, Uthi uma ufuna ukuya kuNkulunkulu I am the way, the truth, and the life. Ngiyindlela ngiqiniso ngikuphila. So it is very difficult, Kunzima even nowadays. Namanje ey'khathini zamanje. Hence, we dodge the principles and the basics of the scripture. Yingakho sibalekela imibhalo nezwi. Because there are things that we are afraid. that if these things can be unveiled, Ngokuba kunezinto esisaba ukuthi uma zingavela they are going to reduce from what is going to our pocket. zizokwehlisa lokho okungena emaphaketheni ethu, They are going to remove us from certain seats. zizosisusa ey'hlalweni ey'thize. But now Jesus asked a question. This question kills my heart. Kodwa uJesu ubuza umbuzo, lo mbuzo ubulala inhliziyo yami. He said, "What shall benefit a man to gain the whole world Uthi kuzuzani ukuba umuntu azuze izwe lonke and lose his own life?" alahlekelwe ukuphila kwakhe? And the question is that why are we saved if we will continue to hide things that is going to usher people to salvation? Umbuzo uthi kungani sisindisiwe uma sizofihla izinto eziletha abantu kuNkulunkulu? Hence you find me coming again and again like a CD with a scratch, pondering to the things that are Christocentric. Ingakho uzongithola ngiza njalo njalo njenge-CD ene-scratch ngiletha isifundiso sikaKristu. Because my fear is one thing. Ngoba ukusaba kwami kukodwa. You can know the methods of the church. Ungayazi umyalo webandla. I'm talking about this local church Khuluma ngale bandla ngelesi that are man-made. ezenziwe ngabantu. But that's not what Jesus Christ died for. Kodwa silokhu uJesu akufele. One thing that Jesus Christ died for Inye into uJesu ayifele is salvation. insindiso. So each and everyone who open his or her mouth Ngakho-ke wonke umuntu ovula umlomo wakhe must point people to Christ. makakhombe abantu kuKristu. Anything that does not point you to Christ Noma yini engakhombi kuKristu is not from God. ayisuki kuNkulunkulu. Because if you are pointed to me as your pastor, Ngokuba uma ukhonjwe kimi njengomfundisi wakho, woe unto you and me. maye kuwe nami. Because we have turned the gospel of Jesus Christ into something that is carnal. Ngokuba siphendule ivangeli likaJesu Kristu salenza into yenyama. So true salvation should shape our lives. Insindiso yangempela kumele ishintshe impilo It yethu, should shape our thinking. Ishintshe nokucabanga kwethu. I know that we are the modernized generation Ngiyazi ukuthi siyisizukulwane esikhule kakhulu that ngokucabanga, want to reduce from the scriptures. esifuna ukwehla emibhalweni. There are things that are allowed now in the house of the Lord. Kunezinto ezamukelwayo endlini kaNkulunkulu. Because we want to grab the attention of people so that there will be so many members. Ngokuba sifuna ukuduhela abantu kuze kugcwale abantu. This is a warning that I want to give to you, Lesi sixwayiso engifuna ukukunika sona, especially those that are called. kakhulu laba ababiziwe. You do not have a message, Awunamyalezo, but you are a messenger. kodwa ungumuntu You are a othunyiwe. messenger of the one that has a message. Ungumuntu othunyiwe kulo onomyalezo. That's the Bible says in the book of Revelation. Yingakho iBhayibheli lithi encwadini yeSambulo, No one must add nor subtract from this book of prophecy. akunamuntu okumele asuse noma engeze kule ncwadi yesiprofetho. So if we bring true salvation to the church, Ngakho kuma siletha insindiso yempela ebandleni, it begins to shape our lives and our thinking. Iqala ishintshe iy'mpilo zethu nokucabanga And we kwethu. tap into what Paul is saying in the book of Romans, chapter number 12. Sibheke nalokhu uPawulu akushilo encwadini yabaseRoma 12 When he's talking about a true worship. makakhuluma ngokukhonza kwangempela. Because Paul is not saying true worship is singing. Ngokuba uPawulu akathi ukhonza As a ukuhlabelela. matter of fact, everyone is a worshiper. Kahle kahle wonke umuntu ungumkhonzi. Before I talk about Romans 12, Ngaphambi kokuba ngikhulume ngokwabaseRoma 12, let's look at the description of Jesus Christ when he met the Samaritan woman. Masikhulume ngokucacisa kukaJesu Kristu makahlangana nomfazi waseSamariya. She pointed to the mountain as a symbol of worship, Wakhomba entabeni njengendawo yokukhonza, based on something that were given by their forefathers, which is Jacob. Ngokuya kwalokho abakunikwe ukhokho wabo uJakobe. And Jesus is saying the time has come and the time is now. UJesu uthi isikhathi siyeza, isikhathi simanje. Where God is not only looking for worshippers, Lapho uNkulunkulu akabheki kuphela abakhonzi, but is looking for true worshippers kodwa efuna abakhonzi beqiniso, that shall worship him in spirit and in truth. Abazomkhonza ngomoya nangeqiniso. Then he explained why. Wacacisa ukuthi kungani. Because God is a spirit. Ngokuba uNkulunkulu ungumoya. And Apostle Paul said when he was writing to the church in Rome, Umpostoli uPawulu uthe makabhalele ibandla laseRoma, "I beseech you with the mercies of the Lord ngiyancenga ngobubele bukaKristu that you offer your bodies as a living sacrifice." Ukuthi ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilayo. He said, "Holy and pleasing to God." Uthi ongcwele ochaza uNkulunkulu. And he said that will be a true worship. Wathi lokho kuzoba ukukhonza kweqiniso. Then once you have done that, Wathi mase wenze lokho, he said it will help you to separate what is good and pleasing unto God. Wathi lokho kuzokusiza ukuthi uhlukanise okuhle nokulungile kuNkulunkulu. That's what salvation needs to do. to us. Insindiso kumele yenze lokho kithi. Our thinking pattern need to change. Ukucabanga kwethu kumele kushintshe. Our lifestyles need to change. Indlela esiphila ngayo kumele ishintshe. Because you are a light of this world. Ngokuba ukukhanya kwalezwe. You are the salt. Uyisawuti. So whatever that you do, Noma yini oyenzayo, you are representing the kingdom of God. Uveza umbuso kaNkulunkulu. Hence, there are so many people that have disqualified themselves to preach. Yingakho abantu abaningi bazisusile endaweni yokushumayela. Because how do you become a pastor and a preacher if you are the one that is messing up with the scriptures? Ngoba uba kanjani umfundisi uma wena umosha imibhalo? And secondly, if you are the one that is violating people. Okwesibili, uma wena kuwohlukumeza abantu. Because when people are going to the left, Ngokuba uma abantu baya ngaku-left, you need to show them the way. Kumele ubabonise indlela. The problem why we are not following the precept of God, Inkinga yenza ukuthi singalaleli umyalelo kaNkulunkulu, it is because they are saying no to carnality. Yingoba bathi cha enyameni. Because we are so much attached to the things of the flesh. Ngokuba sibambelele kakhulu ey'ntweni Things zenyama. that are benefiting us, not benefiting God. Izinto ezenza thina sizuze kodwa kungazuzi uNkulunkulu. And it is very important for us to understand what is salvation, Yingakho kubalulekile ukuthi siqonde ukuthi yini insindiso. What is redemption, Kuyini ukuphuluka. What am I saved from? Ngisindisiwe kuyini. Because I cannot drown in the water Ngokuba ngikwazi ukuthi ngicwile emanzini, and I'm taken out of the water. Ngikhishwe emanzini, Then I continue back to drown. Bese ngiyaqhubeka ngicwile, And I claim that I'm saved from drowning. Bese ngithi ngiphulukisiwe ekucwileni. Salvation is a total repentance, Insindiso ukuphenduka okuphelele, turning away from your old life. Uphenduka empilweni yakho yakudala. Hence, the Bible says if a man is in Christ, Yingakho iBhayibheli lithi uma umuntu ekuKristu, he is a new creature. Uyisidalwa esisha. You are a new creature that is not living according to your will. Uyisidalwa esisha singaphili ngentando yakho, But it is God that rules your life. Kodwa uNkulunkulu obusa impilo yakho. So that's what salvation is. Yilokho insindiso eyikho. So today we are going to put some yardstick. Namhlanje Yardstick sizobheka induku. Induku yokuhlola. So we'll put some yardsticks today Sizobheka induku yokuhlola namhlanje, and test the foundations of our faith based on the scriptures. Sibheke izisekelo zensindiso yethu ngemibhalo. And we will look at two things. Sibheke izinto ezimbili. Let's say real faith. Real faith. Let's say real faith Real faith versus superficial faith. Versus superficial faith. So there is a real faith and there's a superficial faith. Kukhona ukukholwa kweqiniso nokukholwa kwamanga. And it's not Muruti that is saying that. Akusumfundisi osho kanjalo. Let's look at Jesus Christ when he was sending John to send the letters to the seven churches. Masibheke uJesu ethi uJohane makathumele amabandla ayisikhombisa iy'ncwadi. In Revelation chapter number 3, verse 14 to 16. Kwisambulo 3 verse 14 to 16. So here there's a very good example of believers that have superficial faith. Lana kunomzekelo omkhulu abazalwane abanokukholwa kwamanga. They fellowship and they are saved. Bayahlanganyela basindisiwe. But the foundations of their faith is very shallow. Kodwa isisekelo sekukholwa kwabo asikho nzulu. Revelations chapter number 3, Isambulo 3 verse 14 to 16. Verse 14 to 16. This is the revelation of Jesus Christ Lesi isambulo sikaJesu Kristu that God gave to him lesi uNkulunkulu amnika sona to show unto his servants ukuba sibonise iy'nceku zakhe the things that were about to happen. Izinto ebezizokwenzeka. So he sent John to send this message to the angels of the seven churches. Wathi uJohane ukuba athumele lo myalezo engilosini ezamabandla ayisikhombisa. So verse number 14 reads as follows. Uvesi 14 ufundeka ngale And ndlela. unto the angel of the church at Laodicea, Nakuyo ingelosi yebandla laseLawodikeya write, loba ukuthi These things say the Amen, the faithful and true witness, nakho akushoyo uAmeni ufakazi othembekayo noqinisileyo, the beginning of the creation of God. Ukuqala kwakudaliweyo kukaNkulunkulu. Look at verse number 15. Bekuvesi 15. I know thy works. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. Let's say he know our works. Uyayazi imisebenzi yethu. Let's talk, because don't sleep on me. I'm a teacher, I'm teaching, I want to communicate. Let's say he know our works. Ngiyayazi imisebenzi yethu. So this is Jesus. UJesu Kristu. The letter was sent to John. Incwadi ithunyelwe uJohane. There is a church at Laodicea. Kunebandla eLaodikeya. Once it's called the church at Laodicea, Uma kulibizwa ngebandla laseLaodikeya that attracted the attention of Jesus Christ. ebeliheha uJesu Kristu. This means they were born again like us. Kusho ukuthi bebasindisiwe njengathi. So Jesus now has a concern with a certain church, UJesu manje ubheke ibandla elithile which is a local church like us. ekuyibandla njengathi. They were fellowshipping and gathering. Bebahlanganyela njalo. Everything was good. Yonke into beyilungile. They had a pastor. Hence Bebanomfundisi. the Bible says to the angel of the church at Laodicea. Yingakho iBhayibheli lithi kwingelosi yebandla But laseLaodikeya. still Jesus had a concern with this church. Kodwa uJesu Kristu bekanento eyibhekile ngale bandla. And at the beginning of his letter to them, Ekuqaleni kwebandla kwencwadi yakhe he said, "I know thy works." uthi ngiyayazi imisebenzi yenu. Let us put that into practical. Masikulethe lokhu kithi. Everything that we do, Yonke into esiyenzayo this is applicable to us. lokhu kuyangena kithi. He said to the church at Laodicea, Ubhalela ibandla laseLaodikeya. "Ngiyayazi imisebenzi yenu." I know thy works. So he begins by that, Uqala ngalokho so that they will never even deny what is going to accuse them of. ukuze bangaphiki lokho azothi bakwenzile. Actually, it's not an accusation. Kahle kahle akusiwukulokho akushoyo. He is telling them the things that they are doing. Ubatshela ngezinto abazenzayo. He's not saying, "I've heard about your works." Akathi ngizwile ngemisebenzi yenu. Uthi, "Ke tseba mesebetsi ya lona." Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. So everything that I do, Yonke into engiyenzayo, everything that you do, yonke into oyenzayo, if I deceive you, uma ngikukhohlisa, if the foundations of this local church uma isisekelo saleli bandla is not based upon the foundation which is Christ, asikho esisekelweni esiwuJesu you Kristu. know our works. Uyayazi imisebenzi If you were yethu. to write a letter today, Uma ngabhala incwadi he namhlanje, was going to say, "I know your works." bekazothi ngiyayazi imisebenzi yakho. So there are things that are done in his name, Kunezinto ezenziwa ngegama lakhe, but they are not fulfilling his purpose. kodwa azifezi inhloso yayo. No matter how much we try to hide those things, Noma ngabe sizama kanjani ukufihla lezo zinto, he knows our works. uyayazi imisebenzi So he's yethu. saying to this church, Uthi kuleli bandla, "I know thy works, ngiyayazi imisebenzi yakho, that thou art neither cold nor hot." ukuthi kawubandi kawushisi. Hey, hey. Thou art neither cold Awubandi nor hot. awushisi. You are fellowshipping. Uyakhonza. You are saved. Usindisiwe. You are known as a born again Christian. Waziwa njengomuntu ozelwe kabusha But he's umzalwane. saying you are neither cold nor hot. Kodwa uthi awubandi awushisi. So how embarrassing is that? Kuhlaza kangakanani lokhu? You have preached to people. Ushumayeze abantu. This church Leli bandla is known by Jesus Christ. laziwa uJesu Kristu. But look at the knowledge that he has about them. Kodwa bheka ulwazi analo ngalo. Number one, Okokuqala, this church has no standing. leli bandla alinandawo yokuma. It is neither here nor there. Alikho la, alikho laphaya. When it's time for fellowship, Makuyisikhathi sokuhlanganyela, they are fellowshipping. bayahlanganyela. When it's time to read the word of God, Makuyisikhathi sokufunda izwi they read likaNkulunkulu, it. bayalifunda. When it's time to preach, Makuyisikhathi they sokushumayela, preach it. When it's bayashumayela. time to give, Makuyisikhathi sokunikela, they give. bayanikela. When it's time to do the things of the world, Makuyisikhathi sokwenza izinto they zomhlaba, conform to the standard of the world. bayayenza nabo. When it's time to drink alcohol, Makuyisikhathi sokuphuza utshwala, they do it. bayakwenza lokho. When it's time for idolatry, Makuyisikhathi sokukhonza iy'thixo, when it's time for fornication, makuyisikhathi sobufebe, when it's time for ancestral worship, makuyisikhathi sokukhonza amadlozi, they do not have no. abanacha. They want to please God Bafuna ukuchaza uNkulunkulu, and they want to please the world. bachaze nezwe. Their salvation is based on 2 hours that is spent at church. Insindiso yabo imincike ngo-2 hours abawuchitha ebandleni. If you were to ask about them in the community, in the workplace, and at school, Uma ungabuza ngawe emphakathini, emsebenzini nasesikolweni, maybe nobody will know that they are saved. mhlawumbe akekho umuntu owaziyo ukuthi basindisiwe. Because outside the church, Ngokuba ngaphandle kwebandla, outside the confines of abazalwane, ngaphandle kokubonwa abazalwane, they conform to the things. benza izinto. And even their conscience is dead. Nonembeza wabo ufile, They don't even care. abanandaba. They can even come and lay hands on people. Bangeza babeke izandla phezu kwabantu, Whereas they are straight from sleeping with another woman while they are married. kodwa babuye kuyolala ngaphandle. Ngaphandle komshado wakho. He's saying, "I know thy works." Uthi ngiyayazi imisebenzi You are yakho. Neither cold nor hot. Ukuthi kawubandi kawushisi. You are neither here nor there. Awukho lana awukho laphaya. So the question is, Umbuzo uthi we are here planted in this local church. Silana sitshelwe kuleli bandla. What report will Jesus give if he were to come today? Yini lokhu? Think about yourself, think about yourself. Makangeza namhlanje zicabange Think zicabange. about yourself quickly. Zicabange. What report was he going to give? Ekuphi uJesu angakusho? What report was he going to give to your pastor? Bekazothini kumfundisi wakho ngawe? Was he going? No, not about him, about your Hayi pastor. umfundisi wakho. What was he going to say about the message that has been preached to you? Bekazothini ngomyalezo oshunyelelwa kuwe? Will he say, "Well done, my good and faithful servant"? Bekazothi siyabonga kuwe lungileyo sisebenze silungileyo. If your heart had doubt, Uma inhliziyo yakho ingabaza. This message seeks not to condemn anyone. Lo myalezo awulahli muntu. But this message is about you understanding that you are busy delaying yourself Kodwa lo myalezo uveza ukuthi uyazibambezela. On things that are going to lead you to death. Ngezinto ezizokuyisa ekufeni. Because there are things that are looking so much good, Ngokuba kunezinto ezibukeka zizinhle. Especially to the churches that are young as us. Kakhulu emabandleni amancane njengathi. Because we have turned the gospel to the things of the age. Ngokuba sishintshe ivangeli salenza ngeminyaka. We think holiness is for grandmothers and grandpas. Sicabanga ukuthi ubungcwele bungabogogo nabomkhulu. But we forget one thing about Christ. Kodwa sikhohlwa okuthile ngoKristu. That when the book of Revelation was closed, Ukuthi uma incwadi yesambulo he ivalwa. Said that the Bible says, IBhayibheli lithi. "I saw the young and old." Ngabona Did you abadala catch that? nabancane. He said, "I saw the young and old." Ngabona abadala nabancane. All of them were standing before the seat. Bonke bebamile esihlalweni. So holiness does not begin when you are old. Ubungcwele abuqali masomdala. Holiness is the lifestyle of a believer. Ubungcwele ukuphila komuntu okholwayo. This is a command and instruction from our Lord. Lona umyalelo osuka kwinkosi yethu. "Be thou holy as I am holy." Ibani ngcwele njengokuba nami ngingcwele. It is a requirement for a believer. Kuyinto edingekayo kumuntu okholwayo. So he's saying, "I know thy works, Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho. That thou art neither cold nor hot. Ukuthi kawubandi kawushisi. I will thou wet cold or hot." Sengathi ngabe uyabanda noma ushise. So look at the result Bheka imiphumela. In verse 16. Kuvesi 16. He said, "So then, because thou art lukewarm." Ngakho-ke njengalokhu uyisivivi. Do you know what it is, Vivi? Do you know what lukewarm is? If you take the boiled water, Mawuthatha amanzi abilayo. You are very thirsty. Womile. Somebody take the boiled water, Umuntu athatha amanzi abilayo. Mix it with very cold water, Awahlanganise namanzi abandayo. With equal measures, Ngokulingana. And that person give it to you, Bese lo muntu akunikeze wona. Asking you to drink. Athi waphuze. You know what is going to happen? Uyazi kuzokwenzakalani? You will vomit Uzohlanza. Because this is the type of water that is not good for consumption. Ngokuba lawa akusamanzi alungile ukuthi uwaphuze. So Jesus is saying to this church, UJesu uthi kule bandla. "I can't consume you. Angikwazi ukuphuza. You are not sitting well in my heart. Awuhlali kahle enhliziyweni yami. You are lukewarm. Usivivi. You are neither cold nor hot." Awushisi awubandi. So then, because thou art lukewarm Njengakho-ke njengalokhu uyisivivi. And neither cold nor hot, Ungashisi ungabandi. I will spew thee out of my mouth." Ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. So he's saying the choice is yours. Uthi ukukhetha kukuwe. If you remain to be lukewarm, Uma uqhubeka uba yisivivi. So he's saying, "I will spew you." Uthi ngiyakukuhlanza. And remember, if he's talking about spewing, Khumbula uma ekhuluma ngokuhlanza. Remember what happened in the Garden of Eden. Khumbula kwenzekani engadini yase-Edeni. Here, this is a figure of speech. Lona yindlela yokukhuluma. He's not literally saying he's going to vomit them. Akasho He's literally ukuthi vomiting. uzobahlanza ukuhlanza lokho But he's okubonakalayo. Referring to what happened in the garden at Eden. Kodwa uveza lokho okwenzeke engadini So yase-Edeni. Vomiting them means they will live outside the protection and the fellowship of God. Ukuhlanza azokwenza kusho ukuthi ukuphila ngaphandle kokuvikelwa kuNkulunkulu. And you know the life of a man that is living outside the fellowship of God. Uyayazi impilo ephilwa umuntu ophila ngaphandle kobudlelwane noNkulunkulu. Number one, Okokuqala, They live with plans. Baphila banamacebo. Immediately after they sinned, Uma bona they began to take the nature and cover themselves. Baqala bathatha imvelo bazivale bazimboze bona. God never told them to use anything to cover themselves. UNkulunkulu akaze batshela ukuthi bazimboze. So because they were outside the fellowship, Kodwa ngoba bangaphandle kobudlelwane. so now they began to think the devil dictated in their mind of what ought to be done. Manje baqala bacabanga uSathane lokhu akulethayo ukuthi bazimboze empilweni zabo. Because once they hear another voice that is not the voice of God, Ngokuba uma bezwa izwi engasiyizwi likaNkulunkulu, so they were neither here nor there. Bebangekho lana noma laphaya. That's why everything began, sicknesses began. Yilapho yonke into iqala khona ukugula kuqala. Before a man sinned, Ngaphambi kokuba umuntu one, you never heard that Adam and Eve were sick. Awukaze wezwa ukuthi u-Adam no-Eva babegula. You never heard that they were hungry. Awukaze wezwa ukuthi bebelambile. As a matter of fact, Futhi kahle kahle, you never heard that they were seeking the face of the Lord. Awukaze wezwa ukuthi bafuna ubuso bukaNkulunkulu. People began to seek the face of the Lord after sin entered the world. Abantu baqala ukufuna ubuso bukaNkulunkulu emva kokuthi isono sifike ezweni. Because a man was created to be in fellowship with God. Ngokuba umuntu wadalelwa ukuba abe nokuhlanganyela noNkulunkulu. Hence, you see people that have no fellowship with God taking decisions, others are killing others. Abanye yingakho uthola abantu abaphila ngaphandle kukaNkulunkulu bathatha iy'nqumo omunye abulala omunye. Others are raping inside the church. Abanye bayadlwengula phakathi ebandleni. Because this is a body that is proclaiming Christ, Ngokuba lowo mzimba okhuluma uKristu but they are in no fellowship with Him. kodwa banabo ubudlelwane naye. So Jesus is saying, "I will spew you." UJesu uthi ngiyakuhlanza. So this type of believers are the most risky and dangerous. Lolu hlobo lwabazalwane lusengcupheni njalo. Because you really don't know where they stand. Ngokuba awazi ukuthi bamephi. Have you ever had a believer that is like that? Uke wabona umzalwane ofana naloyo? Really, you are struggling to know where does this person stand. Ngempela uyahluleka ukwazi ukuthi lo muntu umephi. They are very quick to swear. Bayashesha ukuthukana. They are very quick to hate. Bayashesha nokuzonda. They even have their own groups within the local church. Banamaqembu wabo phakathi ebandleni. And there is nothing good that they see. Ayikho into enhle abayibonayo. Even in the community, they are fighting with neighbors. Nasemphakathini balwisana nabomakhelwane. So the problem is that Inkinga ukuthi they are neither here nor there. Abekho la abekho laphaya. They are claiming to be believers, Bathi bayakhonza but they do not have the fruit. Kodwa banazo iy'thelo. Because Jesus made it very clear Ngokuba uJesu wenze kwacaca. That he didn't say we shall see them by their good preaching. Akathanga sizobona ngokushumayela kwabo kuhle. Did you get that? Nikutholile He lo? didn't say you shall see them by their eloquence. Akathanga nizobabona ngendlela abakhuluma ngayo. But he said you shall see them by their fruit. Kodwa uthe niyobabona ngey'thelo zabo. Then we go to the book of Galatians, Siye encwadini chapter number yabaseGalathiya. 5 now, and understand what are the fruits. Chapter 5 bese siyabona ukuthi yini iy'thelo. Then Paul is explaining the fruit of the Spirit there. UPaul uyacacisa iy'thelo zikamoya. Then that's how you need to evaluate yourselves and other believers. Indlela yokuthi kumele ubheke uzibheke wena ubheke nabanye abakholwayo. Because in this season we need to have a spirit of discernment. Ngokuba kulesi sikhathi kumele sibe nomoya wokuhlola. Because other people end up leaving the church. Ngokuba abanye abantu bashiya amabandla. Bari bazalwane bathwana lelifazi. Bathi abazalwane bayafana nomhlaba. That is not true. Akusiqiniso leyo. People that claim to represent Christ are the one that are like the world. Abantu abathi baveza uKristu yibo abafana nonezwe. There is nothing wrong with the church. Ayikho into embi ngebandla. Jesus Christ said, "Upon this rock I shall build my church, Uthe uJesu kuleli dwala ngiyakulakha ibandla lami. And the gates of hell shall not prevail." Amasango esihogo awasoze wanqoba. Are you aware that I can become the gate of hate? Uyazi ukuthi ngingaba isango leHadesi. Are you aware that you can become the gate of hate? Uyazi ukuthi nawe ungaba isango leHadesi. If you do anything that is contrary to the scripture, Uma wenza noma yini emelana nezwi. You can be an obstacle to other people's faith and salvation. Ungaba yibonda kokukholwa kwabanye abantu nensindiso yabo. So these types of believers are the most risky and dangerous believers. Laba abazalwane bayingozi futhi bayingozi. To the ladies that are so obsessed Yazi kulaba besifazane ababhekisa ababheke kakhulu. by marriage. Ababheka umshado kakhulu. They are the most that are trapped by these vultures Yibo ababanjwa kakhulu yilaba vultures and these wolves. Nalezi mpisi. Because Ngokuba you do not just say yes because a person is holding the mic. Awuthi yebo ngoba umuntu ephethe imic. Ngathi ngidumaza abantu bona. You do not say yes because a person is holding the mic. Awuthi yebo ngoba umuntu abambe imic. Do you know what happened in Matthew chapter number 4? Uyazi kwenzekani kuMateyu 4? The devil preached. USathane washumayela. He preached to Christ. Eshumayeza uKristu. Accurately so. Kahle futhi. He quoted from Psalms chapter number 91. Wakhuluma kumahubo 91. What God said, Wathi uNkulunkulu He uthi shall send the angels uzothumela to iy'ngelosi protect you. Zikuvikele. It was exactly as it is written in Psalms 91. Bekungenjengoba kubhalwe kumahubo Do you 91. know what happened in the book of Acts chapter number 16? Yazi kwenzekani encwadini yeZenzo 16? A lady that was possessed by ancestral spirit Owesifazane wayenomoya wobungoma said to Paul and his companions, wathi kuPawuli nabahamba naye, "These are the men of God, lawa ngamadoda and they are kaNkulunkulu, preaching the good news." bashumayela iy'ndaba ezinhle. That was correct. Paul was a man of God, Luke was a man of God, and they were preaching the good news. Lokho bekuyiqiniso, uPawuli bekuyindoda kaNkulunkulu But noLuka. Paul continued to cast out the demon Kodwa uPawuli waqhubeka wakhipha idimoni because a prophecy can be accurate ngokuba isiprofetho singaba yiqiniso even if the source is wrong. Noma lapho sisuka khona kukubi. So do you not just believe anything and anyone othi ngikubonisiwe. Ungakholwa noma yini noma ubani who says, "I have seen." We need to be a generation Kumele sibe isizukulwane that says, esithi if the child, if the baby is jumping in Elizabeth, uma umntwana egxuma kwi-Elizabeth, let it jump to Mary. Makajampe nakuMariya. Why the prophecy about myself is only known by you? Kungani isiprofetho ngami saziwa nguwe? Let God give me a confirmation as well. UNkulunkulu makanginikeze ukuvuma nami. Do not be desperate because now you end up marrying someone because they are preaching. Ungabi desperate ngoba uzogcina ushada umuntu ngoba eshumayela. Only to find out that you are marrying one of the daughters of Sceva. Kanti mhlawumbe ushada indodakazi kaSkefa. That the demons are saying, "Paul we know and Jesus we know, but we do not know you." Lapho amadimoni athi uJesu siyamazi, uPawuli siyamazi, kodwa wena ungubani? Because it is not everyone who says, "Lord, Lord." Ngoba si wonke umuntu athi Nkosi, Nkosi. Even Jesus himself explained what is going to happen when he comes. Naye uJesu wachaza ukuthi kuzokwenzekani makeza. He said, "I will separate the sheep from the goats." Wathi ngiyohlukanisa izimvu ney'mbuzi. This means currently the sheep and the goats are in one kraal. Kusho ukuthi izimvu ney'mbuzi zisesibayeni He esisodwa. said, "Kuyekeni kukhule nokhula. He said, "Let them grow together." I will separate it when I come." Sizokubona ngosuku lokuhlakuka. Hence, we need to call for your discernment. Yingakho kumele sibize ukuhlola kwakho. Don't say yes to a person because a person is getting a mic. Ungavumi ukuthi yebo emntwini ngoba ephethe imayikhi. Because even Zangomas are preaching today. Ngokuba izangoma ziyashumayela namhlanje, sengishilo. That is why we have so many things that are happening in the church. Yingakho sinezinto ey'ningi ezenzeka ebandleni. We even give our daughters to these people Sinikela namadodakazi ethu kulabantu because we are lacking discernment. Ngokuba singanawo umoya wokuhlola. So this type of believers that are like believers at Laodicea Lolu hlobo labazalwane elifana nabazalwane baseLaodikeya are very dangerous bayingozi because you will not see ngokuba usoze wabona that they are not of us if they are in church. Ukuthi abasibo bethu uma basebandleni. That is why Christ is calling them lukewarm. Yingakho uKristu ababiza ukuthi bayisivivi. So these are the type of people that go with the flow Lolu uhlobo lwabantu elenza yonke into eyenziwayo. And they know how to pretend. Bayakhona nokuthi bazenzise. Uma usathane sefuna ukukuconsume ngempela. Yazi when the devil wants to consume you, Even a real sawubona is difficult. Nokubingelela nje okulula usabona kunzima. Ubona umuntu, "Amen." Ubona umuntu athi amen. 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 But when you get to know that person, Kodwa uma uqala umazi loyo muntu, then you realize that this is not a person that I've accepted. Uyabona ukuthi lo muntu akusulo muntu engimamukele. Because the problem, you receive that person according to the response of your flesh. Ngokuba inkinga ukuthi wamukele lo muntu ngokuya kwenyama yakho. Hence, we need to educate you brutally on what salvation is. Yingakho kumele sikufundise ukuthi wazi ukuthi yini insindiso. Because how do I help you, my daughter, if you are married to the son of the Sangoma? Ngokuba ngikusiza kanjani ndodakazi yami uma ushade nendodana yesangoma? What do I do if he says, "Go and slaughter a cow"? Ngenza kanjani uma ethi asihlabe inkomo? You will be frustrated for the rest of your life Uzoba frustrated impilo yakho yonke. Because you chose to take the decisions that are outside the word of God. Ngokuba wena uthatha isinqumo esingaphandle kwentando kaNkulunkulu. So these type of people are very, very dangerous. Ngakho-ke lolu hlobo lwabantu luyingozi kakhulu. The Bible defines them as lukewarm, IBhayibhili libaveza njengabantu abayisivivi. Which means they are neither cold nor hot. Kusho ukuthi ababandi abashisi. And Jesus is giving them a very harsh warning UJesu banikeza isixwayiso that if they do not repent, ukuthi uma bengaphenduki he will spew them out of his mouth. Uyobahlanza emlomeni wakhe. Let's take our Bible to Matthew 7, verse 24. Masiye kuMateyu 7 verse 24. Now we are going to look at a very nice parable. Sizobheka isifaniso esihle kakhulu. Matthew chapter number 7, Matthew 7, verse 24 to 27. Matthew 7 verse 24. So Jesus told a very good parable UJesu wenze umfaniso omuhle that defines the shallow or superficial faith or believer. Oveza umzalwane ophezulu ozenzisayo Versus the solid faith. Kanye nalo onokukholwa okuqinile. So Jesus used a parable of two men, let's say two men. Two men. This is a scripture that you read almost all the time if you read your Bible. Lo umbhalo owufunda kakhulu cishe njalo uma ufunda iBhayibheli lakho. So let's say two men. Amadoda amabili. So he's using an example of two men. Usebenzisa umzekelo wamadoda amabili. So when he's explaining these two men, Nakachaza la madoda amabili he's saying one was wise uthi omunye bekahlakaniphile and one was foolish, omunye bekayisiwula but they both had the same message. Kodwa bebanomyalezo ofanayo. They had the same teaching Bebaney'mfundiso ey'fanayo from the same person, kumuntu ofanayo but the difference was their foundation. Kodwa umehluko bekuyizisekelo zabo. So which means we can be in the same house Kodwa kusho ukuthi singabe endlini eyodwa and hear the same thing, sizwe into efanayo but that doesn't automatically mean that we have the same foundation. Kodwa lokho akusho ukuthi sinesisekelo esifanayo. Matthew 7, verse 24. Mateyu 7 verse 24. Verse 24: "Therefore, whosoever heareth these sayings of mine Ngalokho yilowo nalowo owezwa lawa mazwi ami and doeth them, awenze I will liken him unto a wise man which built his house upon a rock." Uyakufaniswa nendoda ehlakaniphileyo eyakha indlu yayo phezu kwedwala. So what did he do? Wenzani? Whoever heareth the sayings of mine, that's number Lowo one, ozwayo amazwi ami and put them into practice or do them, awenze that person will be likened unto a wise man. Loyo muntu uyofaniswa nomuntu ohlakaniphileyo. So what is the building pattern of a wise man? Kuyini ukwakha komuntu ohlakaniphile? He built his house upon the rock. Wakha indlu yakhe edwaleni. Then verse 25: Verse 25. "And the rain descended, Layithela imvula and the floods came, kwafika izikhukhula and the winds blew kwavunguza imimoya and beat upon that house, yayishaya leyo ndlu and it fell not." Kepha kayiwanga. Is it because the wise man was too good? Yingoba lo ohlakaniphileyo wayelunge kakhulu? The answer is no. Impendulo cha. It's because the wise man did not rely on his thinking. Yingoba lo ohlakaniphileyo akabhekanga kokwakhe ukwazi. Number one, he heard the sayings Okokuqala uzwe amazwi of the master. Wenkosi. He did not just dedicate those sayings to other people, Azange alethe lawo mazwi kwabanye abantu but he applied them in his life. Kodwa wawenze empilweni yakhe. So he built a house, Wakhe indlu and that house that was built, leyo ndlu eyakhiweyo it was built upon the rock. Beyakhiwe phezu kwedwala. So who is the rock? Ubani idwala? The rock is the master builder, Idwala umakhi olungileyo which is Jesus Christ. OnguJesu Kristu. Because everything that this man is doing, Ngokuba yonke into lo muntu ayenzayo he is doing it according to the pattern of the master builder. Uyenza ngokusho komuntu ongumakhi omkhulu. This means the Isikhumba. So if you want to deal with the house, Uma ufuna ukusebenza ngendlu, you must deal with its foundation first. kumele usebenze ngesisekelo sayo kuqala. But unfortunately, the foundation of this house Kodwa isisekelo sale ndlu is the rock, which is Christ. idwala elinguKristu. So in order for you to build upon the rock, Ukuze wena wakhe phezu kwedwala, you do not build upon the rock based on what you think and how you think. Awakhi phezu kwedwala ngokuya kokucabanga kwakho nalokho okucabangayo. You apply his words. Wenza amazwi akhe. And the house that Jesus Christ is talking about Le here, ndlu uJesu Kristu akhuluma ngayo lana it is our bodies. Ingumzimba wethu. Remember what Paul said to the church in Corinth. Khumbula uPawulu utheni ebandleni Don't laseKorinte. you know that your bodies are the temple of the Holy Spirit? Anazi yini ukuthi umzimba wenu uyithempeli likaMoya Do you oNgcwele? remember what Paul said in 2 Corinthians? Ngiyakhumbula uPawulu utheni kwabaseKorinte He said if besibili. this temporal structure is being displayed, is being destroyed. Uthe uma lesakhiwo sibhidlizwa. So he keeps on referring to our bodies as the house. Ulokhu eveza imizimba yethu njengendlu. Hence he said we have a house that is not built by men. Yingakho athe sinesakhiwo esingakhiwanga ngabantu. So Jesus here is making a parable using a house. UJesu la wenza umfaniso ekhuluma ngendlu. But the most important thing, he was talking about the lives of the believers. Kodwa into ebalulekile ekhuluma ngayo ukuphila kwabakholwayo. Remember, this is the sermon that he did in the mountain from Matthew 5, 6, and now in 7. Khumbula le intshumayelo eyenze entabeni ukusuka kuMateyu 5 6 verse 7. Remember, he saw the multitude Khumbula wagona isixuku. and he ascended the mountain. Wakhuphukela entabeni. And when he seated down, his disciples came to him Makahleli phansi abafundi bakhe beza kuye. And he began to teach them. Waqala wabafundisa. So these are other things that were also explained to people that belong to him. Lawe izinto ayezichaza kubantu abakhe. So now the house Indlu here lana is referred to our lives. Iyimpilo zethu. So the storms, the rain came Kweza imvula and then blew it. Zayithela. The floods came Kweza izikhukhula and the winds came wavunguza imimoya. And beat upon that house. Yayishaya leyo And it fell not, kepha kayiwanga for it was founded upon a rock. Ngokuba yayisekelwe yidwala. Then now he began to explain the second man. Manje uya uchaza ngalowo muntu wesibili. Let's say the second man. The second man. Verse number 26. Verse 26. And everyone that heareth these sayings of mine, Kodwa yilowo owezwa lawo amazwi ami. Remember, Mamfundisi, the first man, the wise man heard the sayings. Khumbula lo muntu ndoda yokuqala izwe lawo mazwi. Now the second man also heard the saying. Nendoda yesibili iwazwile lawo mazwi. And Jesus is saying, "The sayings of mine," Uthi uJesu lawo mazwi ami "and doeth them not," angawenzi "shall be likened unto a foolish man." Uyakufaniswa nendoda eyisiwula. Before we go to a building, Ngaphambi kokuba siye esakhiweni, so Jesus has defined, uJesu sekuchazile. Tapping into what was said in the book of Proverbs. Kufana nalokho okushiwo encwadini yeZaga. What is the beginning of wisdom? Yini ukuqala The kokuhlakanipha? beginning of wisdom is to fear the Lord. Ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba And uJehova. how do you fear the Lord? Umsaba kanjani uJehova? You do his words. Wenza intando yakhe. So if you do not do his words, Uma ungenzi amazwi akhe, then you are not wise. Awuhlakaniphanga. If you are not wise, how are you? Uma ungahlakaniphanga unjani? You are foolish. Uyisiwula. So hence Jesus is explaining in verse number 26 Yingakho uJesu echaza kuvesi 26. that that type of person that hear the word and do them not Lowo muntu ozwa amazwi angawenzi shall be likened unto a foolish man which built his house upon the sand. Uyakufaniswa nendoda esiwula eyakha indlu yayo phezu kwesihlabathi. Let's say the rock. Masithi idwala. Let's say the rock. The rock. Let's say the sand. Isihlabathi. I explained that the rock is Jesus Christ. Ngicacisile ukuthi idwala uJesu Kristu. What is the sand? Yini isihlabathi? The sand are the pleasures and the lust of the flesh. Isihlabathi ubumnandi nokulangazelela kwenyama. You do not lose anything if you are using a sand. Awulahlekelwa If you are using a sand, most of this awulahlekelwa yilutho uma usebenzisa isihlabathi. you just put it. Uyayithela. You don't even build a foundation. Awenzi nesisekelo. But if you put a rock, Kodwa uma ubeka idwala, the house needs to go down. Indlu kumele iwe. So now this example can also be likened to the wide and the narrow gate from the book of John, Manje lo mzekelo ungafanisa nesango elikhulu nesango elincane. where every Esangweni elikhulu wonke umuntu uyangena. There is no rebuke, there is no accountability. Akekho umuntu okhuza omunye, akekho obuza omunye But the lutho. narrow gate is very difficult to penetrate through it. Kodwa isango elincane kunzima ukudlula kulo. So Jesus is saying the foolish man built his house upon the sand. Uthi uJesu lo esiwula wakhe indlu yakhe phezu kwesihlabathi. The sand is a result of not hearing the word. Isihlabathi umphumela wokungezwa amazwi. So it's a house that cannot stand the test of time. Yindlu engeke ikwazi ukuma isikhathi. Remember what happened to the house that was built upon the rock. Khumbula kwenzakalani endlini eyakhwe edwaleni. The rain came, Imvula yethela, the wind blew, umoya wavunguza, and the storm came. Nemvula zanetha. And they hit this house. Zayithela le ndlu, And it was not destroyed kodwa ayiwanga because it was built upon the rock. ngokuba yakhwe phezu kwedwala. Now the second man is building Manje indoda yesibili yakhile according to his own will, ngokuya kokwakhe ukufuna, not according to what he has been taught. hayi ngalokhu akutsheliwe. So, and the rain descended. Layithela imvula. You see, same thing happened to the house of the wise man. Yabona yilokho okufana nalokho okwenzeka le indlu yomuntu So ohlakaniphile. the rain descended on the house to the house of the wise man. Layithela imvula yomuntu ohlakaniphile. Same thing happens to the house of the foolish man. Into efanayo yenzeka endlini yomuntu oyisiwula. And the floods came. Kwafika izikhukhula. It happened. Same thing happened to the house of the wise man. Lokho kwenzeka nasendlini yohlakaniphileyo. And the winds blew. Imimoya yavunguza. This is exactly what happened to the house of the wise man. Yilokho okwenzeka endlini yalo hlakaniphile. And it beat upon that house. Yayishaya leyo ndlu. So these two houses Lezi mbili were faced by the same challenges. besibhekene nezinto ama-challenges afanayo. Let's look at the result of this house. Masibheke imiphumela yale ndlu lena. And it fell. Yawa. And great was the fall of it. Kwaba kukhulu kuwa kwayo. Why? Kungani? Because it was built upon the sand. Ngokuba yakhiwe phezu kwesihlabathi. Now, Jesus is making this parable because he wants them to apply it in their lives. Manje uJesu wenza lo mfaniso ngoba ufuna bakwenze ey'mpilweni zabo. That if you are a born again Christian, Ukuthi uma umzalwane ozelwe kabusha, you are not immune from trials and tribulations. akusho ukuthi iy'nkinga nama-challenges angeke If you ukuvelele. are a born again Christian, Uma uzelwe kabusha umzalwane, you are not immune from the painful things of this world. akusho ukuthi izinto ezibuhlungu zomhlaba ngeke zikuvelele. But there is one thing that will sustain you. Kodwa yinye into ezokubamba. Because people that have built their house upon the sand, Ngokuba abantu abakha izindlu zabo esihlabathini, if they can lose the cows and the cars and the houses, babengalahlekelwa yiy'moto nezindlu, then they will swear at God. Bazothuka uNkulunkulu. But those whom their house is built upon the foundation which is the rock, Kodwa laba abakhe esisekelweni esiyidwala, their house will never be destroyed. Indlu yabo ayisoze yawa. Because they know that heaven and earth shall pass, Ngokuba bayazi ukuthi izulu nomhlaba but kuyodlula, his word shall remain. kodwa izwi lakhe limi They phakade. know that there is nothing that is happening in their life Bayazi ukuthi yonke ayikho into eyenzeka ey'mpilweni that zabo God has no control on. le uNkulunkulu anganasisho kuyo. They know that the things of this world have no value compared to the privilege that God gave us, which is Christ. Bayazi ukuthi izinto zomhlaba zinanzuzo kunezinto uKristu azilethayo. Hence, you need to begin to ask yourself, Yingakho kumele uzibuze, how do you react to the challenges? uphendula kanjani ey'nkingeni? How do you react to the failures? Uyaphendula kanjani ekwahlulekeni? Because this teaching of Jesus Christ Ngokuba lesifundiso sikaJesu Kristu is talking about the life of a believer, ukhuluma ngempilo yomuntu okholwayo, life of two believers. Impilo yabantu ababili abakholwayo. One is running his life according to God's way. Oqala uphila impilo yakhe ngamazwi kaNkulunkulu. And another one just hear the word but do not apply it. Omunye uzwa amazwi kodwa akawenzi. Uma indlala ifika, When hunger comes, they are very quick to subscribe to the things that are not of God. Benza ngokushesha ukwenza izinto ezingahambelani nezwi likaNkulunkulu. Hence, the stadiums that are led by the false prophets are packed by the born again Christians. Yingakho amagrawundi abizwa abantu abanganaNkulunkulu agcwala abantu abakasindisiwe. Because it was a time to test the foundation of the house. Ngokuba bekuyisikhathi sokubheka izisekelo zendlu. When the storm came, Makufika izivunguvungu, it shook the house. Zayisinyakazisa And indlu. it realized that this house is not built upon this strong foundation. Yabona ukuthi le ndlu ayakhiwanga ngesisekelo esiqinile. Because our reactions to the challenges of life determines where is our house built upon. Ngokuba indlela esiphendula ngayo ey'khathini ezinzima ziyaveza ukuthi isisekelo sethu sakhiwe phezu kwayo. If we are built upon the sand, Uma sakhiwe phezu kwesihlabathi, we are very quick to conform to the things that benefit us. siyashesha ukwenza izinto eziyinzuzo kithi. Other things, we know very well that these things are not right. Ezinye izinto siyazi ukuthi azilunganga, But we will blame the circumstances that were pushed by them. kodwa sizobeka icala izinto ezisilethe kuzo. Can I talk to born again Christians now? Makhulume nabazalwane. I just want to talk to a person that went through difficulties, tried to pray, and there was no answer. Funa ukukhuluma nomuntu odlule ebuhlungwini wazama ukukhuleka. You felt like you do not even have words to say. Wahluleka waze wangabi namazwi okukhuluma. And your life even failed you to open the Bible. Impilo yakho yakwenza kube nzima ukuthi uvule iBhayibheli. You began to ask God questions. Waqala wabuza uNkulunkulu imibuzo. You looked at your neighbors that are sangomas, that are drug dealers. Wabheka abamakhelwane bakho abayizangoma nabathengisa iy'ndaba. You saw that their lives is moving. Wabona iy'mpilo zabo ziya phambili. But what about mine? Because I'm so loyal to God. Kodwa eyami kanjani ngoba ngithembekile kuNkulunkulu? And you began now to doubt that this God can hear you. Waqala ukungabazi ukuthi uNkulunkulu uyakuzwa. And the devil began to preach in your life, USathane waqala wakushumayeza empilweni yakho, asking you about your faith, akubuza ngokholo lwakho, reminding you about the threats that the family said to you. akukhumbuza ukusongela komndeni abakunikezile. That do you remember when you failed to worship the ancestors, that your grandmother told you that you will not amount to anything? Uyakhumbula ukuthi ugogo wakho ngenkathi ungafuni ukukhonza amadlozi akusongela, Then he will say, "Look what is happening in your life." athi bheka ukuthi kwenzakalani empilweni And yakho. look at your brothers and sisters that obeyed the command of the family. Athi bheka abafowenu nabodadewenu abalalela umyalelo ukuthi benzakalani. Then you begin to believe the voice of the devil. Ucela ukholwe izwi likaSathane. Because the aim of the devil is to move you from the foundation, which is the rock. Ngokuba inhloso yesitha ukuthi akususe esisekelweni esiyidwala. But there is one thing that sustained you up to this far. Kodwa yinye into eyakugcina kuze kube manje. Is that in spite of all those failures, Ukuthi kuzo zonke ukwahluleka, your house was secured. Indlu yakho beyimile. You felt the pain, but the house was secured. Uzwile ubuhlungu kodwa indlu yakho imile. You slept with an empty stomach, but your house was secured. Ulele ungadlanga kodwa indlu yakho imile. You lost your wife, you lost your husband. Children became rebellious, but your house was secured. Ulahlekelwe unkosikazi wakho noma umyeni wakho nabantwana bakho bakushiya kodwa indlu yakho imile. Because Jesus here was showing them. Ngokuba uJesu la bekababonisa. He was not preaching the gospel that has been preached today. Bekangashumayeli ivangeli elishunyelwe namhlanje. Then come and take your car, come and receive your miracle. Ukuthi No. uzothatha imoto yakho He was teaching them about the real journey of salvation. Bekabafundisa ngohambo lweqiniso lensindiso. That at times there are steps. Ukuthi ngesinye isikhathi kunokuhlala. Kuyanyukela. Kuyanyukela. At times you will become the scum of the earth. Kwesinye isikhathi uzondwa umhlaba. But one thing that you are assured of, Kodwa into onesiqiniseko ngayo that your house is built upon the foundation, which is Christ. ukuthi indlu yakho yakhiwe esisekelweni esinguKristu. So both these men experienced the same thing. Bobabili labantu badlule ezintweni ey'fanayo. If it was nowadays, they lost money. Kube namhlanje mhlawumbe balahlekelwe yimali. They lost everything. Balahlekelwa yikho konke. The one that his house built upon the sand Lo owakhe phezu kwesihlabathi changed the confession. washintsha ukukhuluma. But the one that his house is built upon the rock, Kodwa lo owakhe phezu kwedwala he knew wazile that I'm upon the rock. ukuthi ngiphezu kwedwala. Everything that is coming to me, Yonke into eza kimi it is tried and tested. ivivinyiwe. And I'm equal to the battle that God has allowed in my life. Ngiyalingana nalo mthwalo uNkulunkulu. awuvumelile empilweni yami. Whether I leave him, Noma ngiyamshiya, I'm still going to die. Ngisazofa. I would rather die in him Kungcono ngife ngikuye. Because I know that one day I'll have to stand before Ngokuba him. ngiyazi ukuthi ngolunye usuku ngizoma phambi kwakhe. Just imagine if you leave faith because you did not have money. Khumbula uma ushiya ukholo kwakho ngenxa yokuthi awunamali. Then Jesus will ask you that what happened to John, UJesu uyokubuza ukuthi kwenzakalani kuJohane who was in the prison, in the house prison of Herod, owayesetrongweni kaHerode. Whom his head was cut. Inhloko yakhe yasuswa kuye. What happened to the apostles? Kwenzakalani ngabapostoli? What happened to Peter, Kwenzakalani ngoPetru who was crucified upside down? owayebethelwe ebhekiswe What phansi? happened to Paul at Iconium, Kwenzakalani ngoPawulu e-Iconium who was stoned to death and God raised him? owakhandwa ngamatshe wafa uNkulunkulu wamvusa? How can you measure your challenge versus his challenge? Ungalinganisa kanjani ukuhlushwa kwakho nokuhlushwa kwabo? Because salvation is all about the decisions Ngokuba insindiso ingezinqumo that we take, esizithathayo, whether it's good or bad. noma zinhle noma How zimbi. bad ubona mphuluso? Uma ufuna ukubona umuntu osindisiwe, Test them when they are down. Mvivinye ephansi. Look at them when they are down. That's why you're going to see Kulapho uzobona khona the foundation of this person. Izisekelo zalo muntu. Where all opportunities present themselves. Uma wonke amathuba eziletha kuye. So, two houses were built. Izindlu ezimbili zakhiwe. One upon the rock, Enye edwaleni which was a result of hearing the word. Ebekuwumphumela wokuzwa izwi. One upon the sand, Omunye esihlabathini which was a result of not hearing the word. Bekuwumphumela wokungezwa izwi. Where is your house built? Indlu yakho yakhiwe kuphi? The answer is on how do you respond to the Impendulo trials. Ukuthi uphendula kanjani. Because you might be here wanting to give up. Ngoba mhlawumbe lana ufuna ukulahla ithawula. You know why? Uyazi kungani? Because you received Christ that is a Father Christmas. Ngoba uthola uKristu ongubaba wakaKhisimusi. That will only give you the things that your flesh wants. Ozokunikeza izinto ezifunwa inyama yakho. And you were not told about salvation. Awuzange watshelwa ngensindiso. Salvation is simple. Insindiso ilula. In this very same sermon in Matthew chapter number 6, Kule ntshumayelo lena kuMateyu 6, Jesus is saying, uJesu uthi, "Seek first the kingdom of God funani kuqala umbuso kaNkulunkulu and all its righteousness. Nokulunga kwawo. Then all these things shall be added." Zonke lezi zinto ziyongongezwa. He said, "Do not worry Uthi ningakhathazeki what you shall eat tomorrow." ukuthi niyodlani kusasa. If God can clothe the flowers, Uma uNkulunkulu ekwazi ukumboza imbali, if He can take care of the nature, ekwazi ukunakekela imvelo, how much more about you? Kukangakanani wena? You know those questions that are going in your mind, Yazi le mibuzo efika engqondweni yakho, beginning to ask God questions. Ubuza uNkulunkulu imibuzo. Because you will face questions that are said, that will say, "Where does that God come from?" Ngokuba uzobuza imibuzo ukuthi uNkulunkulu usuka kuphi. Who were your forefathers worshiping before the gospel came with the whites? Okhokho bakho bebakhonzani ngaphambi kokuba ivangeli lize nabelungu? There are so many questions that the devil is packaging so that you will be moved away from your position. Miningi imibuzo uSathane ayilungisayo ukuthi usuke ensindisweni yakho. But now, when those questions are coming to you and you are not built upon a proper foundation, Kodwa uma le mibuzo iza kuwe ungakhiwanga phezu kwesisekelo esikahle, then you begin to have a problem. Uzoqala ube nenkinga. So when Jesus talked about the attributes of a foolish man, UJesu makakhuluma ngezinto ozibonayo ngalo wesiwoyisiwula, he's explaining that the foolish man is in the very same environment of hearing what has been said. Uyachaza ukuthi lo muntu oyisiwula usendaweni yokuzwa lawo mazwi. These two men have heard the words. La madoda amabili azwile amazwi. They both built the house according to the foundation prescribed by the word. Bakhile bobabili ezisekelweni ngokuya kwalokwakhiwa kwamazwi. But the difference is that Kodwa umehluko yilona, one built not according to the words of the master builder. Omunye wakhe angakhi ngamazwi womakhi omkhulu. So the house of the foolish builder was tested. Indlu yalo esiwula ivivinyiwe. The house of the master builder was tested. Indlu yalo ohlakaniphileyo nayo iyavivinywa. So the test of time defined what type of foundation was each house built upon. Ukuvivinywa kwesikhathi kwaveza ukuthi lezi zindlu zakhiwe phezu kwezisekelo ezinjani. So we have heard a lot of believers Bok Mafilika blaming God Sizwile abazalwane abaningi bebeka uNkulunkulu icala when they are faced with challenges. Mababhekene nenkinga. And others are even lose the appetite of coming to church. Abanye bagcina bangasezi nasenkonzweni. The problem Inkinga is not God. akusuNkulunkulu. The problem is not the church. Inkinga asibandla. The problem is your foundation. Inkinga isisekelo sakho. You were made to believe that this journey is easy. Wenziwe wakholwa ukuthi le ndlela ilula. Hence, it is so wrong Yingakho kuyicala to promise people things ukuthembisa abantu izinto when you call them to the altar call. Uma ubabiza phambili. There is one promise: Kukhona isithembiso esisodwa. the soon coming Jesus Christ, uJesu Kristu ozayo who saves us. Ozosindisa. And when he comes, Makeza we shall be like him. Sizofaniswa naye. Others are going to say, Abanye bazothi Muruti does not believe in prosperity. Umfundisi akakholelwa empumelelweni. I am a staunch believer of prosperity. Mina ngiyayikholelwa kakhulu impumelelo. But it has nothing to do with the death of Jesus Christ and the gospel that I'm preaching. Kodwa kuyi ngokufa kukaJesu Kristu nevangeli engilishumayelayo. I do have things, Nginazo izinto but those things can perish even today. Kodwa lezi zinto zingahamba nanamhlanje. My relationship with God is not joined on those things. Ubudlelwane bami noNkulunkulu abukho kulezi zinto. Because if my relationship with God can be defined by the house, Ngokuba uma ubudlelwane bami noNkulunkulu bungaba endlini, what happens if I lose the job and they repossess the house? Kuzokwenzakalani uma ngingaphelelwa umsebenzi bathathe indlu? Will I say this is the very same God? Ngizothi uye lo Nkulunkulu ofanayo? But if my relationship with Him Kodwa uma ubudlelwane bami naye is based on what He has done for me, bume ngalokho angenzele kona, which is the greatest privilege, okungumusa omkhulu, and understanding the potential and His capabilities, nokuqonda lokho akwazi ukukwenza, that things can be taken today and He can restore those things. Ukuthi lezi zinto zingathathwa namhlanje angazibuyisa. Paul made a very profound statement. UPaul usho amazwi abalulekile. He said, "I know how to lack." Uthi ngiyakwazi ukuswela. He's talking to the believers that were giving him offering. Ukhuluma nabazalwane bebamnikeza umnikelo. Believers from Philippi. Abazalwane baseFilipi. He's saying, "I know how to lack." Uthi ngiyakwazi ukuswela. He's saying, "I know how to have plenty." Uthi ngiyakwazi nokuba nakho konke. He's saying, "I'm not commending you because of what you gave to me." Uthi angimncomi ngoba ningiphe okuthize. He's saying, "I tested lack. Uthi ngiyakwazi ukuswela. I continued to preach. Ngaqhubeka ngashumayela. I tested plenty. Ngathola ngaba nakho. I continued to preach." Ngaqhubeka He's saying, ngashumayela. "You know why? Uthi yazi kungani? Because one thing that I've learned to understand, Ngokuba inye into engifunda ukuyiqonda that in the midst of lack, ukuthi ekusweleni I can do all things. Ngikwazi ukwenza konke. In the midst of plenty, Nokuba nakho I konke can do all things. Ngiyakwazi ukwenza konke. I cannot do all things because of plenty or because of lack. Angenzi konke ngoba nginakho noma ngiswele. But I can do all things through Christ who strengthens me." Kodwa ngenza konke ngoKristu ongiqinisayo. So he's simple saying to them, Uthi kubo "My joy and my source come from Christ. Intokozo yami nokunela kwami kuza kusuka kuKristu. I'm not going to change my confession because of the things that I'm going through. Angeke ngishintshe ukukhuluma ngenxa yezinto enginazo. Because in spite of these things, Ngokuba noma kunalezi zinto I can do all things." ngiyakwazi ukukwenza konke. Because he was once in jail. Ngokuba wayesentilongweni. Because of what happened in the very same church Ngenxa yezinto ezenzeka kulelo bandla that was based in Macedonia, elaliseMakedoniya, in other Rome. eRoma. After he casted out the demons from the lady, Emva kokuba khipha idimoni kulo wesifazane, he was jailed waboshwa together with Silas. noSilasi. He had no privilege. Wayenganazo izinto. He was cast into the deep end of the jail. Wayefake ekugcineni kwetrongo. What strengthened him there? Yini eyemqinisa lapho? What made him to do all things? Yini eyenza ukuthi enze konke? In the absence of plenty, Kungenalutho. He could do all things. Wayekwazi ukwenza konke. Through Christ, even the doors of the jails were able to listen. NgoKristu namasango etrongo akwazi ukulalela. Because the only thing that they were left with was worship. Ngokuba into ababesele ngayo ukudumisa. So circumstances defined the foundation. Ngakho-ke ukuvivinya kuveza isisekelo. Just imagine suffering for preaching the word of God. Cabanga uhlushelwe ukushumayela. Ivangeli likaNkulunkulu. Because Paul did not kill anyone. Ngokuba uPaul akabulalanga He muntu. did not steal from anyone. Akantshontshelanga muntu. It was because of the gospel that he is commissioned and sent to do. Bekungenxa yevangeli alithunywe ukuthi alenze. But he could do all things through Christ who strengthens him. Kodwa ekwazi ukwenza konke ngoKristu omqinisayo. Through his sufferings, Ngokuhlushwa kwakhe. the jailer could see, Umphathi izikhiya wabona. could see that there is God in heaven. Ngoba ukuthi ukhona uNkulunkulu ezulwini. And because of Paul's patience and the honesty on his calling and assignment, Ngenxa yokuthembeka kukaPawuli nokubekezela kwakhe embizweni lwakhe. this man and his household was saved. Lo wesilisa nendlu yakhe basindiswa. So how do we respond in front of people that are not saved when we are faced with difficulties? Siphendula kanjani phambi kwabantu uma sibhekene nenkinga abangasindiswanga? Because all they wanted from Paul and Silas Ngokuba konke babekufuna kuPawuli noSilasi was to not preach in the name of Jesus. ukuthi bangashumayeli egameni likaJesu. They refused to be dictated to by the people. Azange bavume ukuthi batshelwe ngabantu. Because in spite of all the challenges, Kukho konke ukuhlushwa then because of the foundations that they were built upon, ngenxa yesisekelo bakhe kuso. let us conclude. Masivale. Run quickly Nozuko to Matthew 6, 31 and 33. I've already explained it. Mateyu 6:31. This is just to support what I was saying. Lokhu kuveza lokhu bengikusho. Jesus here is defining how the life of a believer should be. UJesu uveza indlela yomuntu okholwayo ukuthi akumele aphile kanjani. So as the thinking pattern of a believer. Nokucabanga komuntu In okholwayo. verse 31 is saying, therefore take no thought. Ngakho-ke ningakhathazeki nithi Say, what shall we eat or what shall we drink? siyakudlani noma siyakuphuzani Or wherewithal shall we be clothed? noma siyakwembathani na? For after all these things do Gentiles seek. Ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa. For your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. Ingani uyihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. and all these things shall be added unto you. Khona konke lokhu kuyakwenezelwa kinina. You know the problem is one, bazalwane. Yazi inkinga iyodwa bazalwane. At times we walk with God that until we forget that is God. Kwesinye isikhathi sihambe noNkulunkulu size sikhohlwe ukuthi uNkulunkulu. And we forget that he controls everything. Sikhohlwe ukuthi ulawula konke. Hence, at times it's easy for us to give up and doubt him Yingakho kwesinye isikhathi siyayekelela singabaza. and begin to have utterances that really are not pleasing him. Siqale sikhuluma izinto ezingamthokozisi. Do you know there are things that we are doing before God says anything? Yazi kunezinto esizenza uNkulunkulu angakasho lutho. But here, in our lives, we are required to let him speak first before we take any step. Kodwa empilweni zethu kumele simlinde akhulume kuqala ngaphambi kokuba sihambe. But we do it vice versa. Kodwa thina senza okuhlukile. We take many steps without hearing from him. Qale sihambe singakezwa kuye. And we only remember him when we are stuck and we expect God to jump like our messenger. Simkhumbule uma sesixakekile bese siyambiza njengomuntu othunywe yithi. Our lives should be built according to God's pattern. Impilo zethu kumele zakhiwe ngendlela uNkulunkulu asho ngayo. You know, if you want to see God moving in your life, Uma ufuna ukuba uNkulunkulu esebenza empilweni yakho, your life should be built according to his pattern. impilo yakho kumele yakhiwe ngendlela yakhe. Jesus is giving a very nice, is doing a very nice discourse in Luke chapter number 8. UJesu wenza ukushumayela okuhle kuLuke chapter 8. I'm closing now. Mfundisi uvala kayi-7, mina ngivala kayi-1. Umfundisi uvala kayi-7, What time is it uvala now? kayi-1. What time is it? 12. So Jesus is giving this nice discourse, uJesu unikeza lokhu okufundiswa okuhle. explaining four different types of hearts. Echaza inhliziyo ezihlukile ezine. The heart of the believers. Inhliziyo zabakholwayo. That shows the difference between the real and superficial faith. Ekuveza umehluko phakathi kokukholwa okuhle nokukholwa okuzenzisa. Let us say the wayside. The wayside, Let's say the rock. The rock, Let's say the thorns. The thorns, And let's say the good ground. The good ground. Let's say the wayside, The wayside, the rock, the rock, the thorns, the thorns, and the good ground. And the good ground. Luke 8, verse 4. Verse 4. And when much people were gathered, Sekubuthelwe kuye isixuku esikhulu And we come to him out of every city. Sivela emizini ngemizi. He spake by parable. Wakhuluma ngomfanekiso wathi. Verse number 5. Verse 5. A sower went out to sow his seed. Waphuma umhlwanyeli eyokuhlwanyela imbewu yakhe. So he's not saying sowers. Akathi abahlwanyeli. There was one sower. Bekunomhlwanyeli oyedwa. There were how many sowers, Bazalwane? Bekunabahlwanyeli abangaki? There was one sower Bekunomhlwanyeli who oyedwa went out to sow his seed. owahamba wayohlwanyela imbewu yakhe. And as he sowed, Ekuhlwanyeleni kwakhe some fell by the wayside, enye yawela ngasendleleni, and it was trodden down. And the fowls of the air devoured it. Yanyathelwa yizinyoni zezulu zayidla zayiqeda. So this is the first one. Leyo yokuqala. This is one sower Lo mhlwanyeli oyedwa going to sow. eyohlwanyela. He indeed sowed. Wahlwanyela. The first one, Eyokuqala, which is the seed, ekuyimbewu, it fell by the wayside, yawela ngasendleleni, and it was trodden down, and the fowls of the air devoured it. Yanyathelwa yizinyoni zezulu zayidla zayiqeda. But the sower Kodwa umhlwanyeli sowed the seed. uhlwanyele imbewu yakhe. But when he sowed the seed, Kodwa makehlwanyela, the seed fell on the wayside, imbewu yawela ngasendleleni, and it was trodden down, yanyathelwa, and the fowls of the air devoured it. Izinyoni zezulu zayidla. And some fell upon a rock, Enye yawela edwaleni, and as soon as it was sprung up, kuthe imila, it withered away because it lacked moisture. Yabuna ngokuba ingenamswakama. It lacked moisture. Yayingenamswakama. Uthi uyangizwa, mshaleni izandla bazalwane. Angimavala. Uthi uyangizwa. You can hear me. So, the first one on the wayside, Okokuqala yawela endleleni, it was trodden yanyathelwa, and after that and the fowls of the air devoured it. Izinyoni zezulu zayidla zayiqeda. Some fell upon a rock, Enye yawela edwaleni, and as soon as it was sprung up, kuthe imila, it withered away yabuna because it lacked moisture. ngokuba ingenamswakama. Remember, this is the same seed. Khumbula le imbewu efanayo. This is the same sower. Lo ngumhlwanyeli oyedwa. This is the same sower Lo mhlwanyeli oyedwa sowing the same seed. Etshala imbewu efanayo. Verse number 7. Verse 7. And some fell among thorns, Enye yawela phakathi kwameva, and the thorns sprang up with it kwaze kwathi ameva esemila kanye nayo, and choked it. Ayiminyanisa. This is the third seed. Le imbewu yesithathu. One on the wayside, Enye eceleni kwendlela, and the fowls of the air devoured it. Izinyoni zezulu zayidla zayidla. Second upon the rock, Eyesibili edwaleni, and as soon as it was sprung out, it withered away because it lacked moisture. Kuthe imila yabuna ngokuba ingenamswakama. And some fell among thorns, Enye yawela phakathi kwameva, and the thorns sprang up with it kwaze kwathi ameva asemila kanye nayo, and choked it. Yayiminyanisa. Verse 8. Verse 8. And other fell on the ground Enye yawela emhlabathini and sprang up omuhle, kuthe imila, and sprang up and bare fruit an hundredfold. Yathela ngekhulu. So you see, these other three Yabona lama ezinye imbewu ezintathu did not bear any fruit. Azithelanga izithelo. But we found the fourth one here. Kodwa sithole yesine. It's the same seed, Imbewu efanayo, the same sower, umhlwanyeli oyedwa planting or sowing. Etshala. The difference is the ground where the seed is sown. Umehluko umhlaba lapho imbewu itshalwa khona. So the fourth one, Eyesine it fell on the ground yawela emhlabathini and omuhle, sprang up and bare fruit an hundredfold. kuthe imila yathela kakhulu. And when he had said these things, Ekusho lokhu he cried, wamemeza wathi, "He that hath ears to hear, let him hear, let him hear." Onezindlebe zokuzwa makezwe. And his disciples asked him, Abafundi bakhe bambuza ukuthi, saying, "What might this parable be?" ungaba yini lo mfanekiso na? And he said, "Unto you it is given to know the mysteries of the kingdom of God, Wathi ke niphiwe nina ukwazi izimfihlakalo zombuso kaNkulunkulu, but to others in parables, Kepha abanye bakuphiwa ngemifanekiso, that seeing they might not see and hearing they might not understand. Ukuba bebona bengaboni, bezwa bengaqondi. Now the parable is this. Umfanekiso ulo. The seed is the word of God. Imbewu yizwi likaNkulunkulu. The seed is what? Izwi likaNkulunkulu. Those by the wayside are they that hear, Abangasendleleni yilabo abathi sebezwile, then cometh the devil and taketh away the word out of their hearts, bese kufika uSathane alisuse izwi enhliziyweni yabo, lest they should believe and be saved. Ukuba bangakholwa basindiswe. So they received the word, Balithola ilizwi, but the devil have access in their heart. Kodwa uSathane uyakwazi ukungena enhliziyweni yabo. Because the devil will never enter the heart that it does not have access. Ngokuba uSathane akakwazi ukungena inhliziyo angaphiwanga He will imvume. never take from the heart that it does not have access. Akakwazi ukuthatha enhliziyweni engenamvume. So they on the rock are they, verse 13, Abasedwaleni yilabo which when they hear, abathi sebezwile, receive the word with joy, balamukele izwi ngokuthokoza, and these have no root, kepha laba ngabanampande, which for a while believe, bakholwa isikhashana nje, and in time of temptation fall away. Kuthi ngesikhathi sokulingwa bahlubuke. I think the majority of the saints in this house can relate with this. Ngicabanga ukuthi abaningi bakule ndlu bayakwazi ukubona lokhu. No, they can relate. Bangazihlobanisa. Bangazihlobanisa nalokhu. You love the Lord. Niyamthanda uNkulunkulu. You hear His word. Niyalizwa izwi lakhe. You love His word. Nithanda izwi lakhe. But when the temptations come, Kodwa uma kufika ukuvivinywa, you fall away. Niyahlubuka. And that which fell among thorns are they, Okuwela phakathi kwameva yilabo which when they have heard, abathi sebezwile, go forth bahambe, and are choked with cares and riches and pleasures of this life, baminyaniswe ngeminako nengcebo nezinjabulo zokuphila, and bring no fruit to perfection. Bangatheli izithelo ezivuthiwe. Are those that they izwi liyayihlala inhliziyo yabo, Their heart pierces their word pierces their heart. But they are so much in touch with this sin that they've been living with. Kodwa baxhumene kakhulu nalesono abaphila naso. A person is saying, Umuntu uthi, "I can hear the word." Ngiyalizwa izwi. God is saying, UNkulunkulu uthi, "An extramarital relationship is wrong." Ukuthandana okungaphandle komshado kubi. But it's difficult to leave this concubine. Kodwa kunzima ukuthi ngishiye lo muntu. You see, you've heard the word. Ulizwile izwi. It's growing in your heart. Liyakhula enhliziyweni yakho. But there are those thorns. Kodwa khona lameva. The